بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. Тахана, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца дӀадоладеш ду Ӏилма таджвид, Ӏилма Ӏамош, таджвид Ӏилма Ӏамадар. Таджвид Ӏилма Ӏамадар. ТӀаккха хӀара таджвид жайна ду, иншааллахӀ, шайх Рамадан Дибо вовшахтоьхна, цо яздина жайна ду хӀара Шемара. Дала къинхетам бойла цунах. Цу тӀера дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. علم التجويد, таджвид Ӏилма. Таджвид кхетам, Ӏилма Ӏамо и ду-кх иза. И хӀун боху ду дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. ХӀунда аьлча таджвид Ӏилма а вайна а, Ӏеламнаха а иза а Къуръан дешар, таджвид Ӏилманца деша, нийса дешар иза а вайна тӀедиллина ду Ӏеламнаха. Цхьаболчара а важиб ду боху иза, кхиболчара сунна муаккада, чӀагӀдина суннат ду аьлла, иштта бекъабелла Ӏеламнаха а Къуръан дешар яц. Цундела дукхах болчу Ӏеламнаха боху, таджвид Ӏилма, иза ахьа маьӀна галдоккхуш ца хилчахьана, цуьнан Къуръан доьшуш, таджвидца дешар суннат, чӀагӀдина суннат ду и аьлла, иштта дӀатӀийна уьш. ТӀаккха АллахӀ Дала Къуръан тӀехь аьлларг: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ورتل القرآن ترتيلا боху, Къуръан дешахь, мукъамехь, нийса доьшуш, бакъонаш ларъеш, мукъамехь, сигӀа ца луш дешахь боху, иштта маьӀна даьккхина цуьнан Ӏеламнаха. Цундела и дешар, и деша деза, и таджвидца деша деза бохучара иза далийна цигахь тӀаккха. Цул тӀаьхьа вайна ма хаъара, Къуръан Ӏамадар деза хилар, дозаллаш-м Ӏеламнаха дукха дуьйцуш ду, делахь а царах цхьа хьадис хьалаьцча, нийса долу хьадис, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аьлла долу: خيركم من تعلم القرآن وعلمه боху, шух гӀолехь Къуръан Ӏамадина, и кхин а дӀахьехарг дӀаӀамийнарг ву аьлла долу хьадис ду вайна. Цундела, иншааллахӀ, оцу тӀехь иштта оцу АллахӀера вайна ял йоьхуш, и Къуръан дешарехь, и деша Ӏамо а, цу тӀехь болх бан а, цу тӀера бакъонаш Ӏама а, Къуръано цу дешарх тоьаш дац, цу тӀехь дерриг а дан дезаш ду вай тӀаккха. АллахӀ Дала бохуш дерг а дешар цхьаъ ду, делахь и дешар доьшуш цу тӀехь Ӏамал еш а, доьшуш дерг а хӀун ду хууш, ойла еш а дешар иза ду иза. Цундела Ӏилму таджвид а, и таджвид а бакъо нийса деша Ӏамадар Ӏилма ду хӀара а, цунах а вай дӀадолуш хӀокхо хӀун боху аьлча, жайна тӀехь хӀун ду и таджвид бохург? هو إتقان قراءة القرآن, Къуръан говза дешар ду боху цо иза. Къуръан говза дешар ду, хаза дешар ду бохург ду-кх иза, нийса дешар. في النطق, и дӀааларехь, дӀадешарехь, في النطق بحروفه, цуьнан элпаш дуй, уьш хьадаккхарехь, уьш дӀааларехь, مكتملة الأحكام, ахькамаш, бакъонаш а кхочуш еш, кхочуш хила йолуш боху, والصفات, шен куьцаш а кхочуш долуш, оцу хьолехь, محققة المخارج, и элпаш хьадолуш йолу меттигаш, уьш а, шайн царна йогӀуш йолу бакъо царна хьакъ дӀа а луш, и хьа а доккхуш, даккха ма-деззара иштта а дешар ду боху цо иза, говза. من غير زيادة ولا نقصان, са валар доцуш, эшар доцуш, ولا تعسف, хала а доьшуш доцуш, ولا تكلف, цхьа кӀорге вахар доцуш, таӀассуф цхьа хала дешар, цхьа ницкъ беш а, ولا تكلف иза хьайна цхьа хало еш а, дукха чӀогӀа кӀорге эгӀар а, дукха чӀагӀ, цхьа ницкъ ца беш дешар ду боху цо иза. وحينئذ, тӀаккха, يكون القارئ, доьшург хуьлу боху, قد قرأ القرآن, Къуръан дешна хуьлу цо, على الطريقة النبوية, пайхамаран некъа тӀехь а, Делера салават-салам хуьлда цунна, цуьнан некъа тӀехь дешна цо иза. واللهجة العربية الفصحى, Ӏарбийн мотт говза хилла лахӀжат а, цуьнан говза болу, шен нийса хилла болчу маттахь боху цо. Грамматически ду-кх фусхьа цӀена мотт. التي أنزل بها, иза шеца доьссина хилла болу, Къуръан шеца доьссина, Дала доссийна хилла долу бохург ду иза. Доссийна Къуръан. Иштта оцу маттехь доссийна иза, Ӏарбийн мотт, говза цӀена, нийса хилла болу маттехь шайн, цу тӀехь доссийна иза. ТӀаккха قال ابن مسعود, аьлла боху кху жайнахь Ибн МасӀуда: لا تهزوه, и Къуръан аша леста ма де аша, هز الشعر, هز الشعر, и шиӀр, и вай доьшу байташ яц, уьш байташ а цара, цхьа байташ уьш, оцу кепара а, иза а, и Къуръан а леста ма де аша, аьлла цо. ولا تنثروه, и даржа а ма де аша, نثر الدقل, иза а дакъал бохург, иза а тамар, оцу хурманах а телхина, якъилла хурма ю боху цо иза. Иза а, иштта а, оцу кепара а даржа ма де аша боху. وقفوا عند عجائبه. Цуьнан цеце долу хӀуманаш дуй, Къуръан тӀехь долу цеце, шорта хаза, Делан къамел ма ду иза, цунна гергахь сацалаш боху, сацалаш ойла елаш боху ду иза. Са дукха сиха ца луш, сиха ма деша иза, чӀогӀа даха деш, чӀогӀа иза лестадеш, и ма леладе, Иштта, саца соцуш, цуьнан цеце долу хӀуманаш гергахьа, «وحركوا به القلوب», тӀаккха дегнаш тохадалийта аша цу Къуръанца, нехан дегнаш тохадалийта аша, «ولا يكن هم أحدكم», шух цхьанне а ойла ма хуьйла а, «آخر السورة», и сурат чекхдаларе, цуьнан чеккхийне ойла ма хуьйла бохург а, и сурат сиха чекхдалахьара бохуш ма хуьйла бохург а аьлла, иза иштта сурат сиха дала велла, дешан сиха вала гӀерташ дуй, сиха вала ма хуьлийла и боху цо. Хаза ойла а еш, хаза дегнаш тохадалуьйтуш, хаза сацавешшехь а, цеце долуш, жим сацалуьйтуш бохург а, ойла а еш, деша Къуръан бохург ду-кх иза, сиха чекхвала гӀерташ, сиха чекхъяккха гӀерташ ма хуьйла боху, тӀехула чекхвала гӀерташ ма хуьйла бохург ду-кх иза. АллахӀ Дала оцу Къуръан тӀехь болх бан а, оцу Къуръано бохург а кхета а, цу тӀаккха кхетанчул тӀаьхьа цуьнца Ӏамал яра а лойла-кх вайна а, шена дукха дезаш лайшах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.